एडिशन खाइतंग ले थाबो बय बय बो मंत्री गो Kenawo 9 Agust norok jotono saimano International World Indigenous Day hani bosarokni sal a sal taklai edisi hapangni phasingtui Central ni chini Indigenous Day palaijakmani thai Mungia gamio chini edisi hapangni phasingtui taklai songsajagui tongo Kenawo o hayawano norok ungklogo tangjagui tongmani nukhna kotor ke haya o hayawano angnai taklai ni hani basarokni sal eba International World Indigenous Day o pandawo phaimanjak phainai chini hasteni bubagra Maharaja Pradip Vikram Manikko phaimanjak phainai chini edisini Administrative Reform Committee ni adong borom ganang BK Rangkhol phaimanjak phainai Honorable EMPWD tai Education ni borom ganang Chittoranjan Dev Burma phaimanjak phainai Honorable EM Suhel Dev Burma Honorable EM Rajesh Tripura phaimanjak phainai Honorable MDC Ananto Dev Burma tongnai chini chief guest hisabe Honorable CEM ADC ni borom ganang Purno Chandra Jamatia abono karibu tongnai chini oro khwai jun ni Kaibrui sub-zonal ni chairman, tongnai zonal ni chairman, tongnai joto chini 69 BC ni chairman, vice chairman, tongnai JDU, tongnai sub-JDU sro. Abono khobui chini oro khwai zonal ni bisingo kalainai Rupini ni rai, bobo phaimanjak phainai, Rangkhol ni rai phaimanjak phainai, Jamatia ni Moyal Chaudhary borokbo phaimanjak phainai. Abono karai tai hodani samung tangi tongnai salkbangma romoi chini te prasar ni kokno sai tongnai borok boro phaimanjak phainai abono karai bo exclusive tong chini oro gabangma dofani o amchaini Siri City ni masamung chini hojagari masamung tongnai koloi masamung tongnai oro taibo molsom kaipeng masamung Rangkhol masamung ro tongnai abono karai bo Khumulungni Folk Music College ni cultural team bo phainai tai rasap korung chini Takhuk Jayanto Jamatia Rumi Mura Singh Manik Dev Burma borok chini oro phai Indigenous World Indigenous Day o chungbai baksa khorang sahar phainai hike naithathok rally bo haino songsarjaknai colorful chini Siri City ni kanmung